80 insandan ziyade elâk oldı, tahminen 350 insan yaralandı. Kabulde terakt. Afganistan paytahtında caniy minalı yük maşinasını patlattı. Paytahtnıñ o qısmında çetel elçihaneleri ve ükümet müessisleri yerleşe. Elâk olğanlarnıñ arasında Almaniya elçihanesiniñ qaravulı ve BBC Britaniya teleşirketiniñ hadimi bar. Daa dört jurnalist yaralanğan. Patlav o qadar şiddetli edi ki, ondan bir kilometr uzaqlığında yerleşken tükân, qavehane ve diger binalarda camlar patladı. Terakt içün mesüliyetni özüne daa kimse almadı, amma yerli sakinler Taliban ve İslâm devletini şekley. Olar bundan da evel memlekette teraktlarnı keçire edi. Terakt sebebinden bir sıra devlet yolbaşçı ve temsilcileri öz taziyelerini bildirdi. Şu cümleden NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg ve Ukraina tış işler naziri Pavlo Klimkin.